Óvissa er um framtíð ríkisstjórnar Netanyahus í Ísrael eftir að stjórnarandstæðingurinn Benny Gantz sagði sig úr stjórninni. Gantz er ósáttur við gang mála á Gaza. Úkraínumenn með tímabundið dvalarleyfi hér á landi eru áhyggjufullir hvað tekur við þegar leyfið rennur út á næsta ári. Neytendasamtökin vilja koma á arðsemisþaki í raforkusölu til heimila hér á landi. Samtökin óttast að raforkuverð gæti margfaldast ef ekkert verður að gert. Útgönguspár benda til þess að harðlínu flokka til hægri auki styrk sinn á Evrópuþinginu. Útgönguspár í Frakklandi benda til stórsigurs þjóðfylkingar Marine Le Pen. Skemmtiferðaskip var tengt við rafmagn í landi á Miðbakka í Reykjavíkurhöfn í fyrsta sinn í dag. Átak þarf til að klára rafvæðingu hafna fyrir 2030. Gott kvöld, Benny Gantz, leiðtogi stjórnarandstöðu Ísraels og yfirmaður herráðslandsins, sagði sig úr ríkisstjórn Benjamins Netanyahus forsætisráðherra í kvöld. Hann hafði áður hótað að segja af sér vegna óskýrra markmiða ríkisstjórnarinnar varðandi Gaza. Gantz sagði í sjónvarpsávarpi að Netanyahu væri ófær að ná fram réttmætum sigri í stríðinu við Hamas, en það væri þungskref að segja skili við stjórnina. Oddur Þórðarson, þetta eru umtalsverð tíðindi. Já, og þetta er líka ný tíðindi bói, þessum blaðamannafundi sem það myndist á honum lög bara rétt fyrir fréttir. Benny Gantz, hann er vinsæll stjórnmálamaður í Ísrael og svona áberandi, leikandi í stjórnmálunum þar. Hann var eitt sinn varnarmálar á þeirra og er leiðtogi stjórnarandstöðunar eins og þú segir. Hann hefur gagnrýnt Netanyahu mjög og svona kannski náða að grafa aðeins undan fylgi við hann í þessari ríkisstjórn sem hann nú situr. Og hann hefur sérstaklega gagnrýnt hann fyrir það að það liggi ekki fyrir neinar áætlanir það hvað skuli gera á Gaza þegar og ef Hamas komið frá völdum. Það jú auðvitað markmið Ísrael að koma Hamas frá völdum og hvað skuli gera á þessu svæði þar sem á 3. milljón býr þegar að það gerist. Hann segir að það liggi ekki fyrir neinar áætlanir og ósáttu við það. Það þarf einhverjar skýringar á því hvað leiðtogi stjórnarandstöðunnar var að gera í ríkisstjórn. Já, það er skipuð sem þjóðstjórn í Ísrael eftir árásina 7. október. Og það komu þar margir að borðinu, stjórnmálamenn í Ísrael og Benny Gantz, leiðtogi stjórnarandstöðunnar, hann var einn þeirra. Þetta samstarf milli Netanyahus og Gantz, það svona gekk með ágætum þarna fyrst, en svo fór fljótlega að fjara undan og núna í alllanga hríð hefur andað mjög köldu þarna á milli Gantz og Netanyahus. En hefur þetta einhver áhrif á gang stríðsins? Það er mjög erfitt að spá fyrir það núna, þetta eru tíðindi sem bara voru að berast, það má kannski geta þessa að Netanyahu, hann brást við þessum tíðindum á X samfélagsmiðlunum, núna réttur í fréttir og sagði Benny, þetta er ekki rétti tíminn til þess að hætta, frekar til þess að hérna, snúa baki bak og halda áfram. Hvað þetta gerir fyrir gang stríðsins, Benny Gantz hefur verið svona mótvægisafl við þá sem eru lengst til hægri í þjóðstjórn Netanyahus. Þegar Gantz nýtur ekki lengur við þá kannski verða áhrif þeirra sem eru lengst til hægri í ríkisstjórninni meiri og svona kannski sögulegasta sviðsmyndin sem að gæti teiknast upp eftir þessar vendingar í dag. Það er mögulega að þetta sé byrjunin á endalokum þjóðstjórnar og ríkisstjórnar Netanyahus. En við skulum samt ekki gleyma að Netanyahu er þaulsætnasti forsætisráðherra í sögu Ísraels og hann hefur staðið sem margan storminn. Það er alveg líklegt að hann gera það líka núna og það er kannski betra fyrir okkur bói að bregðast frekar við tíðundunum heldur en að spá fyrir því. Og skulum einhver spá, takk fyrir þetta, Oddur. Úkraínumenn sem fengið hafa tímabundið dvalarleyfi hérlendis hafa áhyggjur af því hvað gerist þegar leyfið rennur út í mars á næsta ári. Samkvæmt lögum verður það ekki framlengt. Dvalarleyfið er hægt að endurnýja eða framlengja í alltaf 3 ár frá því að umsækjandi fékk leyfið fyrst. Í mars var það framlengt í þriðja sinn. Mörgu finnst ekki seinna vænna en að fara að byrja að skoða þessi mál og svolítið reyna að átta sig á hver framtíðin er. Yes, I'm worrying about my future. About future of my family and my future of my children. Svitlan er í hópi tæplega 5.000 úkraínumanna sem fengið hafa dvalarleyfi hér á landi eftir innrás Rússa. Hér býr hún ásamt eiginmanni sínum og 2 sonum.
Þriðji sonurinn er fastur í Úkraínu og fær ekki leyfi til að fara úr landi. The men from 18 till 60 are not able to go through the border even they are not going to the army. Hún segir að óvissa ríki framtíðina hjá mörgum löndum sínum. Yes, because we can stay here only for 3 years and we don't have any information what would be happen after this period. So everybody is worrying. Natalia Pelipets er lögfræðingur og kom til Íslands frá Úkraínu hálfu ári áður en Rússa réðust á landið hennar. Hún vinnur hjá Rauðakrossinum. Fólk er órugt en óvist framtíðina. Hún segir að margir Úkraínumenn ætli sér að fara heim aftur en staðan sé miklu verri en hún var fyrir ári. En leita margir til hennar. Og það eru mjög margir sem eru að koma til okkur og spyrja. Mar 2025 er að koma. Hvað þá? Hvað á ég að gera? Það sem þarf að vita verður tekin einhver ákvörðun hópin í heildsinni, hvort að það verði veitt leyfi, flóttamannaleyfi, alþjóðleg vernd, bara í hefðbundnum skilningi, eða verður þetta þannig að hver og ein umsókn verði skoðuð upp á nýtt fyrir hvern og einn og meti hvort að viðkomandi fá að vera áfram hér á landi. Sveitrúna Sigursson hefur verið ötull baráttumaður fyrir fólk á flótta frá Úkraínu og deilir áhyggjum fólksins. Að núverandi innviðir, þeir sem eftir eru, þessi 30%, bera ekki þann fjölda sem er nú þegar í Úkraínu, þrátt fyrir að yfir 10 miljónir hafa þegar flúið, að þá bera innviðirnir ekki þennan fjölda. Það liggur fyrir að fleiri þurfa að fara og hvað þá að fólk sé snúið tilbaka, það bara gengur ekki upp. Neytendasamtökin vilja að sett verði reglur um arðsemisþak í ný raforkulög sem eru til umræðu á Alþingi. Formaður samtakanna segir hættu á að þróunin hér á landi verði áþekku í nágrannaríkjunum þar sem að orkuverð margfaldaðist á skömmum tíma. Breytingar á raforkulögum eru nú til umfjöllunar á Alþingi og fjölmargir ritað umsagnir málið. Meðal þeirra eru neytendasamtökin sem vilja tryggja arðsemisþak á raforkuverð til heimila, samskonar og á öðrum innviðum. Já, við erum með arðsemisþak á heitu vatni, við erum með arðsemisþak á köldu vatni, við erum með arðsemisþak á flutningi á raforku og við teljum að það þurfi að setja arðsemisþak á raforkusölu til heimila. Markmiði laganna er að tryggja raforku öryggi heimila og smáfyrirtækja. Breki segir vítin til staðar og þau þurfi að varast. Og við höfum séð það í nágrannalöndunum okkar sem hafa opnað fyrir svona markaði á raforku að verðið hefur fjórfaldast, fimmfaldast. Við viljum ekki hafa það hér á landi. Í frumvarpinu kemur fram að almenningur eigi rétt á að fá afhenta raforku af ákveðnum gæðum á sanngjörnum verði sem gegnsætt. Þá stendur eftir spurningin hvað sanngjarnt verð þýðir og hvort slíkt orðalag vendi raunverulega neytendur. Við teljum að sanngjarnt verð þýði það að fyrirtæki sem sé heimilt að vera með sanngjarna arðsemi út úr sinni framleiðslu, en það þarf líka að vernda neytendur fyrir því að það verði einhver ofur hagnaður eins og varð til dæmis í Noregi og Danmörku og Norður-Evrópu þegar að raforkuverð fór upp úr öllu valdi og hefur ekki náð að lækka alveg niður aftur. Og þetta verðum við að koma í veg fyrir hér. Við verðum að geta lært af mistökum annarra landa. Harlínu flokkar til hægri virðast vera að auka styrk sinn á Evrópuþinginu miðað við útgöngu spár sem þegar hafa birst. Kosningum til þingsins líkur í kvöld. Í Þýskalandi eru kristilegi demókratar sigurvegarar þessara kosninga með 30% atkvæða en stjórnarflokkarnir býðu afhroð. Jafnaðarmenn fá 14% minna en harlínu flokkunin Alternative für Deutschland sem fær ríflega 16% samkvæmt spánni. Í Frakklandi fær þjóðfylking Marine Le Pen 32-33% atkvæða samkvæmt útgönguspánni helmingi meira en flokkur Emmanuels Macron forseta. Björn Málkvist er í byggingu Evrópuþingsins í Brussel og höfum verið að fylgjast þar með úrslitunum. Björn, þessar útgönguspár í Þýskalandi og Frakklandi, það slá sennilega tóninn fyrir kvöldið eða hvað heldurðu? Jú, þetta er náttúrulega stærstu ríkin innan Evrópusambandsins og
Það var reynda voru sko margir sem bjuggust við því að fylgi myndi kannski svolítið hrynja af Alternative for Deutschland í Þýskalandi síðustu út af svona áföllum í kosningabaráttunni síðustu daga og vikur fyrir kosningarnar en þessi niðurstaða virðist vera samkvæmt könnunum og reyndar mun betri fyrir flokkinn heldur en 2019 þegar síðast var kosið til Evrópuþingsins. Í Frakklandi er þetta auðvitað áfall fyrir flokk Emmanuel Macron sem er að fá hana helmingi minna fylgi heldur en þjóðfylking Marine Le Pen og reyndar leiðtogar þess flokks hafa nú þegar eftir að þessar útgöngusspár birtust kallað eftir kosningum í Frakklandi. Nú Frelsisflokkurinn í Austurríki er að standa sig vel í könnunum og reyndar í útgöngusspán sem að birtust fyrr í dag og það er sömu sögu að segja víða annars staðar í Evrópu. Björn, hvað með samsetningu þingsins eftir þessar kosningar og framtíð Ursulu von der Leyen? Já, við vorum að sjá einmitt núna fyrstu áætlanir samsetningu þingsins og manni sýnist eins og bandalag þessara hófsömu miðjuflokka eða sitt hvort megin við miðjuna muni halda með í kringum 400 atkvæði af 720 sem eru auðvitað góða fréttir fyrir Ursulu von der Leyen, núverandi forseta framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins sem hefur sóst eftir þessu embætti að halda áfram í því. Hún kemur úr EPP sem eru kristilegi demokrata sem stærsti hópurinn samkvæmt þessum útgöngusspám og samkvæmt öllum könnunum. En við ætlum að ræða aðeins þessa stöðu og kannski hvað varðar Ísland við Kristján Andra Stefánsson sendiherra Íslands gagnvart Evrópusambandinu sem hingað kominn í byggingu Evrópuþingsins. Kristján, þakkaði fyrir að koma í fyrsta lagi. Hvað þýðir þetta fyrir okkur, Ísland? Já, þetta skiptir máli vegna þess að þingið er einn af handhöfum löggjafarvalds ESB og fjalla sem slíkt alla löggjöf sem varðar inn í markaðinn sem sá hluti ESB löggjafarinnar sem siglir á endanum inn í EES-samninginn. Þetta skiptir máli að við fylgjumst vel með starfseminni hérna og komum sjónarmiðum okkur á framfæri þegar við á. Þannig að þú talar að þessi löggjöf, hún verður til hér, en hvaða aðkomu höfum við að henni? Svo sem enga formlega aðkomi að lagasetningafjallinu hérna í þinginu, það er formlega aðkomin er hjá framkvæmdastjórninni. Það kemur ekki veg fyrir að við beitum okkur eftir óformlegum leiðum þegar að taka við. Á hinbóginn gerir EES-samningunni ráð fyrir samráðsvettvangi á milli þingmanna á Evrópuþinginu og þingmanna á þjóðþingum EES-EFTA-ríkjanna. Það er í sameiginlegu þingmannanefnd EES sem að funda reglulega og kemur saman til skoðanaskiptanna. Kristján, þakka þér fyrir. Og hingað heim, skemmtiferðarskip var tengt við rafmagn í fyrsta sinn á Miðbakkanum í Reykjavíkurhöfn í dag. Með rafvæðingu hafnarinnar má búast við að verulega dragi úr loft- og hávaðamengun frá skemmtiferðarskipum í Miðbænum. Sko, skipið kom hérna snemma í morgun og það sem við erum með hérna er sjálf tengingin. Og af því að þetta skip, eins og vélstjórinn sagði, tók 1 megawatt rafmagn, bæði fyrir að til þess að geta slökkt á vélinu og verið með skipið í gangi og hlaðið batteríin. Það þarf alla fjóra kafla. Yfir verkfræðingur norska skemmtiferðaskipsins Fridtjof Nansen segir 7-8.000 lítra af eldsneyti sparast í 12 tíma landlegu eins og í dag. Normally we will burn this and it will be emissions for Reykjavík and for the planet, but now we are saving that and everybody that drives a diesel car or will know that it's expensive. Með landtengingu mun líka draga verulega úr hljóðmengun frá skemmtiferðaskipum, þar sem þau þurfa ekki að láta olíuknúnar vélar ganga við bryggju. For the first time it's quiet out in the engine room and that's something a little bit strange for us. Halla Hrund Logadóttir komin aftur með orkumálastjóra hattinn. Hún segir langhlaup framundan við rafvæðingu hafna. Rafvæðing hafna skiptir miklu máli fyrir orkuskipti allan heim og þó að þetta sé ekki stærsta skrefið að þá er þetta mikilvægt skref fyrir þetta langhlaup sem framundan. Með nýju tengingunni verður hægt að landtengja öll skemmtiferðaskip sem á annað borð geta landtengst við gömlu höfnina í Reykjavík. En það rétt að mikið verk fyrir höndum því allar hafnir í evrópska flutningsnetinu þurfa að verða landtengdar fyrir 2030. Þá verðum við að tengja öll skemmtiferðaskip, öll gámaskip og öll stærri skip yfir höfuð. Og þá við Seyðisfjarðarhöfn og Vestmannaeyjahöfn líka. Þannig að á landsvísu þá þurfum við að gefa í. Breski sjónvarpslæknirinn Dr. Michael Mosley fannst látinn í morgun eftir mikla leit á grísku eyjunni Sími. Hann sagði verið saknað frá því á miðvikudag þegar hann fór einn síns liðs í göngutúrum eyjuna.
Mosley var dáður sjónvarpsmaður og sást meðal annars á skjánum hér á landi. Þættir hans Treysti lækninum eða Trust me, I'm a doctor voru sýndir á RÚV árabil. Þó deilur ríkjanna tveggja á Kóreuskaga séu sjaldnast gaman mál, má með sanni segja að þær hafi birst í nokkuð skondinni mynd nýverið þegar Norður-Kóreumenn fóru að senda rusl yfir landamærin. Suður-Kórea svaraði með krókamóti bræði. Í lok maí fóru loftbelgir að birtast á ratsjám suður-kóreska hersins. Hvað skildi þetta nú vera, hafa menn líklega hugsað með sér. Svarið reyndist vera saklausara en útbúnaður sprengjuleitar sérfræðinga gaf tilefni til. Norður-Kóreumenn voru að senda dæmigert heimilissorp yfir landamærin. Búkan jónkonun, jöksaði jínborul gofuago, tveihengi gyrul gorumjó, 우리의 삶을 위협하고 있습니다. 서해상 포사격과 미사일 발사에 이어 최근에는 정상적인 나라라면 부끄러워할 수밖에 없는 비열한 방식의 도발까지 감행했습니다. Slíkar loftbelgja sendingar eru ekki nýjar af nálinni. Frjáls félagasamtök í suðrinu senda reglulega áróðursefni yfir til norðurs í vonum að vinna bug á skoðanakúun yfirvalda þar. Norður-Kóreumenn segja ruslasendingarnar vera svar við þessu. En þegar loftbelgirnir úr norðrinu skiptu orðið hundruðum á einu bretti, fannst mörgum nóg komið. Suður-kóreski herinn greip til sinna ráða og kom fyrir rísa hátölurum á landamærunum. Síðan setja þær áróðusefni á fóninn og hækka í botn. Þótt þetta sé allt saman eilítið skondið eru deilur Norður- og Suður-Kóreu alvarlegt mál. Landamæri ríkjana tveggja eru ein þau víggirtustu í heiminum og ríkin eiga hálfpartinn í stríði. Aðeins vopnahlésamningur í gildi sem batt enda á Kóreustríð 1953 ekki eiginlegur friðasamningur. Það má því lítið út af bregða. Tíu pósthúsum var skellt í lás fyrir fullt og allt sínuðustu mánaðamót og póstboxum komið upp í þeirra stað. Breytingarnar falla misvel í kramið. 31. maí lokuðu 10 pósthús á landsbyggðinni. Nú eru ekki lengur pósthús eða samstarfspósthús á Grundarfirði eða í Búðardal á Vesturlandi, ekki heldur á Hvammstanga, Siglufirði, Ólafsfirði eða Dalvík á landinu norðanverðu, né á Fáskrúsfirði, Eskifirði, Breiðdalsvík eða í Neskaupstað á Austurlandi. Fækkun pósthúsa og fjölgun sjálfsafgreiðslu póstboxa er í takt við þróun undanfarinna ára. Árið 2010 voru 69 mannaðir póstafgreiðslu staðir á landinu. Í dag eru þeir 27. Dalvíkingar eru meðal þeirra sem þurfa að venja sig á að vera án pósthús. Hvernig líst þér á þessa þjónustu breytingu? Þetta bara hræðilegt. Í einu orði sagt. Þetta þetta bara rosalega breytt þjónusta. Þetta búið að gerast svo hratt, eiginlega maður ekki búin að átta sig á því. Og það þetta eins og við erum með í byggðarlæginu svona Dropbox á tveimur stöðum. Og það kannski þjónar rosalega vel tilgangi unga fólksins og fólk sem að versla mikið á netinu. Ég nota pósthólfin bara mest sko. Það sem ég allavega mín upplifun á þessu, þá duga þau alveg sko. Þannig að þessi persónulega þjónusta sem við höfum nú haft í gegnum árin og alveg kannski, að hún öll að hverfa og þetta afar slæmt. Mér var mest hugsað bara fólki sem var að vinna sko. Og þetta henni hefur svo mikið stór áhrif á mig sjálfan. Ég nota þetta voðulega lítið. Algjörlega, þetta var bara dásalegt að koma og hitta stelpurnar. Ég kom stundum dag eftir dag sko. Þetta var bara nauðsynlegt og bara nauðsynlegt til svona lítið samfélagi að þetta sé til staðar. Og hvert starf skiptir máli. Að því sé ekki mörg sem að vonist til þess að sumari séu komið eftir langa kuldatíð. Veðrið lék í það minnsta við höfuborgarbúa í dag. Sólin skein og tveggja stafa hitatölur sáust víða um land. Við Klambratún í Reykjavík nautu ungir sem aldnir veðurblíðunar. Byrjendur sem á lengra komnir sátu hjólhesta sína og mörgum fór fram eftir þessum leið á daginn. Í Elliðaárdal sigluðu börnin í vatni og leku sér á meðan hinni fullorðnu komust jafnvel upp með að slaka á tímunum saman á stuttbuxum og ermalausum ból. En svo hafa ýmis verkefni þurft að sitja á hakanum í kuldatíðinni. Fólki sem við hittum í Skútuvoginum ætlaði aldeilis ekki að láta tækifæri til að ganga í vor- og sumarverkin í sólinni í dag fram hjá sér fara. Ég að leita mér að málningu á svalakólfi hjá mér. Nýta góða verið í að mála svalirnar? Já, það þýðir ekkert annað. Brosum út í sólinni.
Ég að hérna kaupa hreinsi til þess að hreinsa palli minn. Að því ég búin að stúdónum, ég að kaupa réttan hreinsi og hérna svo ég að fara að byrja hann og gera hann fínan og flottan fyrir sumari. Mér vantar bara hérna í sláttórum mitt, bara þráð. Og eruð búin að ná að njóta veðurblíðunar í dag? Já, það ekki. Jú. Gera allt sem það að gera. Hanga úti, slæpast, náðu smá sól. Og blómamegin í búðinni hafði orðið sprenging í viðskiptum í dag. Það búið að vera svakalega mikið að gera í dag sem á blónum, já. Og hvað fólk svona mest að taka? Það svona þessi hargerðustu, sko, fyrir leiði og svoleiðis, eins og stjúpur og sólbóðin hérna við hliðina og svona. Og hengi blóm líka vinsæl. Herðu, við erum að kaupa sumarblóm í garðinn. Komið tími til þess. Kaupa forræktu grænmeti í matjurtagarðinn. Grænt bara klukkan 11 þá opnaði þá bara stöðugt streymi inn. Eigum við þá fullir að sumari sé komið? Ég held að sé óhætt að segja það, já, sumari er komið. Ná, við skulum að tók hvort að Birta Líf Kristinsdóttir viðurfræðingur er að sammála þessu og hún segir í spásinni að það verði norðlega eða breytileg átt 3-10 metrar á sekund á morgun og víðabjart veður en lítið sátt að væta framan af á norðaustanverðu landinu. Það hlýni heldur einkum sunnanlands og Birta Líf hún fer nánar yfir horfurna næstu daga þegar Helga Margrét Höskuldsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir kvöldsins. Elísabet Rut Rúnarsdóttir og Guðrún Karitas Hallgrímsdóttir kepptu báðar í forkeppni sleggjukastsins á Evrópumótinu í frjálsíþróttum í morgun. Þær lentu í Róm eftir sólarhringsferðalag frá Bandaríkjunum á laugardagsmorgun. Áttaliða úrslitin í mjólkubikar Karla í fótbolta fór af stað. Keflvíkingar vonuðust til að slá út enn eitt bestu deildarliðið þegar þeir tóku á móti Valsmönnum. Mikkel Hansen freistaði þess að vinna sinn fyrsta meistaradeildartitil í handbolta í sínum síðasta félagslega leik á ferlinum. Álaborg og Barcelona mættust í úrslitaleiknum í Köln. Torfara og utanvegar hlaup og sitthvað fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Áður en kemur íþróttunum eru helstu fréttir kvöldsins. Óvissa er framtíð ríkisstjórnar Netanyahu í Ísrael eftir að stjórnarandstæðingurinn Benny Gantz sagði sig úr stjórninni. Gantz er ósáttur við gang mála á Gaza. Úkraínumenn með tímabundið dvalarleyfi hér á landi eru áhyggjufullir hvað tekur við þegar að leyfið rennur út á næsta ári. Neytendasamtökin vilja koma á arðsemisþaki í raforkusölu til heimila hér á landi. Samtökin óttast að raforkuverð gæti margfaldast ef ekkert verður að gert. Útgönguspár benda til þess að harlínu flokka til hægri styrki, auki styrk sinn á Evrópuþinginu útgönguspár í Frakklandi, benda til stórsigurs þjóðfylkinga Marine Le Pen. Og skemmtiferðaskip var tengt við rafmagn í landi í Reykjavíkurhöfni í fyrsta sinn í dag. Átak þar til þess að klára rafvæðingu hafna fyrir árið 2030. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Við minnum ykkur á vefinn sem uppfærður allan sólarhringinn þessum fréttatími lokið og verði sæl.